It's a great pleasure to have Professor Paolo Cremileni from ICTP Trieste, where he is the, playing the role of head of the section in the uh, high energy uh, cosmology and astroparticle physics section. His uh, area of interest in the research is early universe cosmology, dark energy models, astroparticle physics and those who don't know about paolo i just want to give small uh, in intro that he did his phd from S sns pisa then he was a postdoc at harvard university and he joined uh, ictp at uh, 2005 so paolo it's a great pleasure for us to having you in the uh, qastm seminar series and today uh, He's going to talk about his recent work, uh, where he's trying to understand the initial condition for inflation. So, La Paolo, please, you can start. Thank you, thank you very much. Uh, so, thanks first of all to Sayantan for the organization of this series of seminars. Uh, I myself, uh, I, I was saying that I watched a few of them uh, on YouTube, so it's uh, very useful. And thanks for uh, for inviting me. Um, so um, my plan is uh, to uh, have a, a int an introduction uh, since uh, I, I saw that I mean the series of seminars is quite broad and covers uh, many areas. So I will not uh, too much uh, take for granted uh, that uh, you are expert of inflation. So although you already have a talk by Eva and Leonardo, uh, so let me first of all uh, um, set set the stage and then focus on. Uh, the questions uh, uh, that I'm, I, I was trying to address in these uh, recent papers. So let me introduce very slowly uh, inflation, uh, um, focusing on, on what I need for, for later. Um, so uh, well, uh, the reason uh, uh, why inflation was introduced um, was uh, um, has to do with the, the um, initial conditions uh, of the universe. Uh, if you want the Cauchy problem of the universe to, to set up initial conditions uh, for a to, to have a universe which is similar to ours and uh, even uh, even before uh, general relativity in some sense uh, you can uh, you see you can already see that uh, the initial conditions for our universe are kind of uh, finely tuned uh, in the absence of inflation of course um and uh, for instance uh, uh if you look at the uh, the the cmb map um so i i i remind you that when when you see this this map uh, you see these uh, um, blue and red colors but actually if you really look at the map itself it's completely homogeneous because the temperature is completely homogeneous in different directions in the sky up to corrections which are uh, of the order of 10 to minus 5 which are amplified in this picture but uh, um what is remarkable about this picture is that uh, the early universe uh, has uh, up to tiny corrections uh, the same temperature in uh, uh, different directions and so the, the general question uh, is uh, how why um the energy density and the pressure in different places in the universe uh, Uh, are remarkably similar to each other uh, even uh, on, on, on very far away. So, in, in, in other words, uh, why the universe started uh, so homogeneous in the first place. The, the, and I, I will describe these problems uh, in general relativity, but uh, this is the way to describe them even in in, in Newtonian uh, gravity. So, an, a similar a related problem is the one of uh, uh, the initial velocities. So, of course, uh, um, uh, if uh, if you want to set up uh, the um the cosmic problem of the universe you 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 need to specify not only the energy density at each point but you also have to specify how far how how fast the universe is expanding at each point and uh, uh, of course uh, um you know if uh, it in if you have a, a self cavitating uh, um, ball of of matter even Newtonially, um The, the, depending on the velocity you choose at the beginning so you, you you take this ball and this ball is expanding depending on the on the velocity you choose you can have a situation in which uh, um the universe dilutes away very fast or if you don't put enough velocity the universe will recollapse quite quickly this is similar to what happens if i throw a stone uh, in in the gravitational wave of of the earth i can throw the stone at the, at a speed that uh, will uh, will uh, leave the earth very quickly or or come back it turns out that uh, the universe uh, also from this point of view looks quite fine tuned because the velocity is uh, very close to uh, the the threshold between a collapse and the, uh, infinite expansion okay so in some sense uh, the, the what one can say why the universe uh, Last so long, because if you choose a larger initial velocity, it will dilute very fast. If you choose a, a velocity which is too small, it will collapse quite fast. So, you have to choose something in between in order for the universe to uh, live and be not empty for a long time. Of course, this problem they have a name, and I'm sure that all of you um know. Um In a, of course, a, in uh, now that uh, the universe is described by general relativity we have to describe uh, these problems in this context and in in this context that uh, these uh, problems become uh, even more well defined compared to what i was described because uh, of course uh, in uh, in relativistic theory there is no information that can travel faster than light so this means that uh, when i was saying that uh, the temperature in different regions uh, of the universe uh, um are are very similar to each other in a relativistic theory this becomes a real problem because these two uh, patches that i'm drawing um don't if you look at uh, in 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 a standard uh, hot big bang cosmology you look at the past light cones of these two regions in the sky it's easy to verify that uh, the past light cone do not intersect so this means that uh, Um, going back to the Big Bang, these points uh, never had uh, a way to exchange information, so that is even more remarkable that uh, uh, observationally we see that uh, the temperature is uh, uh, is very similar in the, in the two points. So this comes uh, with the name of horizon problem in uh, in uh, uh, in, uh, in cosmology. Um, and, and, and it's, it's nice uh, um, it's particularly nice uh, going back to, to the previous picture that uh, the cmb is really sort of the perfect probe for this because uh, um, the, the cmb in first approximation uh, uh, is described by photons that after recombination travels to us so it's, a, it's very similar to, to a causality diagram in which i just draw um, light rays from the last scattering surface to to us without basically further interaction and uh, this makes very sharp uh, this uh, problem with causality because photons uh, were traveling from here and uh, uh, and the uh, and the uh, okay as i said uh, these two points uh, um, do not have uh, um, uh, common um, they, they cannot interact uh, uh, in in the past because the light cones cannot intersect The second problem, the one that I was describing as the initial velocity problem, uh, comes uh, with a different slightly different flavor in uh, in general relativity. This is the second equation of the ride, is the second part of, of this slide. Um so I just wrote uh, the Friedmann equation here and you see that uh, if you compare with the Newtonian case, the difference uh, is just that uh, this constant uh, k is also um the spatial curvature of the universe so that uh, you see there is the kinetic term uh, the, the kinetic part uh, there is the potential energy in some sense and then there is a constant which in Newtonian physics is just the constant that you choose uh, as as your initial condition but uh, in general relativity also takes uh, the meaning of the spatial curvature of the universe so that uh, in this framework uh, the problem that I was describing this initial velocity problem uh, is also described as a flatness problem so why this term k in the equation uh, is so small compared to, um, to, to, to to the first two okay so for all what we know this term is uh, for sure negligible today uh, we have limits uh, that uh, this term is uh, at most like one percent compared to the other two um, Although, uh what happened to the value of k when Uh, like just after the big bang or so so yeah so in this equation uh, the the k is a constant uh, yeah. uh so uh, it's a, it's a constant but uh, you need to compare with the other two terms uh, and uh, um and uh, you see that for example uh, if you look at uh, sorry sometimes my cursor disappears i don't know why okay it comes back um so if, you, if for example for, for, instance if i compare this term which is a constant with this term which is a rho a squared I just multiplied uh, the the Friedmann equation by a square to make it uh, a bit yeah, more yeah. on you so this term uh, for for instance rho goes uh, as uh, um in in matter dominance goes like 1 over a cube so this term goes like uh, um goes like 1 over a so sorry so so the, the problem is is that uh, uh, the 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 curvature term becomes more and more important going at early times uh, so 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 it means that if nowadays uh, experimentally the curvature of the universe is negligible in friedman equation uh, it must be even more negligible when i set up the initial conditions in the early universe okay. um and this goes back to what i was discussing before so the initial conditions close to the big bang must be very finely tuned in order for the universe to be um not in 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 the jar, uh, jargon you don't want to be curvature dominated until today or even in the future so you need the these curvature term to be very very subdominant uh, in uh, when I set up the initial conditions close to the big bang okay so um of course uh, Is, uh, these are all problems, uh, and uh, um, inflation uh, is supposed to be uh, the solution uh, to these problems. Um, let oh, me. Oh, yeah. sorry, so is inflation is the only solution? Hmm. Yeah, no, this, is, this is a good question. Um, I would not claim uh, so. Uh, as you might know, this, uh, um, it's, uh, there is some sort of ongoing debate. Yeah. um in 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 a following sense so i have to say that i'm quite um uh, uh, i don't have a strong feeling about this uh, in in a sense yeah i conceptually um one can uh, um think about uh, alternative to inflation um um maybe we say something after i describe what inflation is um i think it's uh, it's fair to say that uh, The alternatives that were proposed, um, for sure, are not as compelling or as simple as inflation. Uh, on the other hand, I would not claim that inflation is the only possible solution to this problem, and I think it is. It's important to stress because otherwise you sort of enter in a, in a mood in which basically inflation must be there because it's the only uh, possibility I would say that it's fair to say that it's the most compelling uh, and and nicest all uh, these uh, solutions but uh, I think uh, I mean uh, the, the test of inflation uh, are, are important in particular the uh, detection of gravitational waves sure. um, yes. will go for sure in the right direction now I will come uh, in, a, in a couple of slides uh, to to something that i think is very important uh, in in uh, in order to to believe in inflation but uh, but again i would not say that is the only possibility Sure, thank you so let me uh, explain uh, um, what inflation is i mean uh, i'm sure that uh, you you already know but uh, um so the simplest model of inflation is uh, is and that's why i say that it's very compelling because uh, as, as as i'm going to show the model is is quite minimal in in its general framework you just need the um the einstein hilbert action and a, a scalar a real scalar if you want um with the potential the the idea of inflation is very is very simple um if uh, um if uh, you have a potential uh, schematically of the form that i i draw here um early enough uh, um when the the field is sitting uh, on top of this potential the the stress energy tensor of this system is very close uh, to the one of the cosmological constant okay um this is the so-called slow roll uh, approximation so in the limit in which the potential is very close uh, to a constant so there is a very shallow uh, tilt then the speed uh, of the inflaton uh, will be small and basically the system is uh, um described uh, with good approximation by a simple uh, positive cosmological constant and uh, as as we know uh, a positive cosmological constant uh, give, gives rise to an accelerating universe which is also what, what's happening uh, nowadays and uh, um it's easy to check that uh, uh, acceleration is what you need uh, to solve uh, the problems uh, that I was describing uh, uh, before um it's uh, so what in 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 a phase of acceleration that, that is to say a double dot uh, positive um you you going back to these uh, to these problems uh, you can check that uh, uh, the light cones of uh, of these uh, regions in the CMB during inflation become very very large and at a certain point if inflation is long enough there is time for these two points to be in causal contact and if you look at the free equation you, you you realize that if you a double dot is positive uh, during this period for example the left hand side becomes very large compared to this constant k so that uh, even if i start uh, with a small uh, initial uh, curvature it will be diluted uh, by an accelerating phase in which uh, uh, this term becomes uh, very large so um, in in order to realize inflation and uh, going back to um, sayantan's question um you see it's a very minimal setup um the only thing that you need which may not be trivial okay and uh, this will open a a very long discussion You need uh, these uh, so-called slow-roll conditions. These uh, slow-roll conditions are uh, the requirement that these uh, dimensionless parameters, epsilon and eta, and also others uh, at higher order in in derivatives, they are all uh, much less than unity. Of course, this is a, is a tight constraint because uh, these parameters are proportional to m plan squared, so you need uh, this potential to be very, very flat. okay Okay, so I think uh, one possible problem of inflation, uh, but okay, I don't want to enter in this discussion because it's very long, is that um, how easy it is uh, to justify a very flat potential uh, over an extended range of uh, um, of the field excursion. Okay. Um so whether this are radically stable, whether whether this can be embedded uh, in a the UV theory, uh, all these are questions which which So, Paolo, I have a few uh, yes. query here. So, the I I can understand that you have shown it kind of a generic picture where how the slow roll can be implemented. But you know that there are uh, like if you believe in some UV completion of some theories. So, you know that from string theory or different particle physics frameworks, you have a lot of type of potentials okay so each of them having their own characteristics by by this i want to mean that it is not necessarily that the potential just comes this way and goes to some minima something like that there might be some kind of internal bump or something behavior is there so like uh, i know something about supersymmetry supersymmetry gives you some kind of uh, like uh, it it comes below and then there is a bump. Then it uh, comes again to the minima and uh, like, yeah. So some some internal features are there. So uh, my point is uh, like for di different different cases, uh, like how this uh, uh, end of inflation or horizon crossing, uh, particularly uh, very very important means. How this distance delta phi is important there? Yeah. Um, well, sorry. What what you're saying is, uh, if, I, if I understood your question, sorry, is first of all that this picture may be simplistic uh, in the sense yeah. that uh, what yeah. you're saying is that uh, um, this, is if you want, is the minimal uh, scenario for inflation. But what you're saying is that uh, um, if, if if we believe in uh, in any uh, string theory or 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 in any uh, sufficiently complicated uh, theory beyond the standard model um usually you have zillions of scalars and uh, so therefore the trajectory may be much more complicated than this simple picture uh this this is true um um these is also has been used in order to uh, sometimes ameliorate the problems that I was discussing that is to say Uh, using the large number of fields uh, to make easier, in some sense, to find uh, um, a region which is sufficiently flat uh, for an extended uh, region of field space. Um, yeah. So, of, of course, uh, this is a very minimal uh, description. And uh, uh, you know particularly, I wh why I'm a little bit confused. Here, yeah. you have shown I can understand for one field, but like when you have, like suppose you have. At least two number of fields. Now, which one is the inflate on and which one is not the inflaton? How you decide? Yeah, and good. Yeah. Uh -huh. Yes. So, in general, uh, um, it's, it's a good question. So, in in, in general, uh, um, what you um, so um, I'm, I'm going to talk uh, soon uh, very briefly about perturbations. But in general, uh, you have uh, a classical trajectory that uh, will move uh, in. Uh, uh, in this two dimensional uh, field space okay? okay um therefore there are naturally so of course uh, of course as you say it is not uh, that one of the two fields is the inflaton and the other is not so basically uh, the inflaton is a combination if you want of these two fields or this uh, a bit more relevant is that there are two kind of fluctuations uh, when when I will discuss about quantum fluctuations so there are fluctuations which are basically along the trajectory Um eh, which, uh, it, which uh basically correspond to a shift uh, in time uh, forward or backward uh, along uh, the unperturbed history. And then there are uh, fluctuations uh, which are on the other end uh, orthogonal to the trajectory. So these are um, if you want isocurvature perturbations. So these will create a difference. So at the level of perturbations, there are two kinds of perturbations along the classical trajectory and perpendicular to it. at the level of the of the start of the field the um, at the level of the classical unperturbed um, trajectory uh, i mean the, the, basically the inflaton is a combination of these two fields and more fields uh, if there are more but uh, like for this two field model uh, is that delta phi kind of thing like field excursion is also important well uh, um yes in a essence uh, even uh, Let me, be, let me be brief because I didn't introduce this. But uh, so, if you, if these, um, this issue of field excursion, the fact that, uh, um, um, sorry, maybe say, Anton, I, I, will, I will describe okay, a bit okay. later when okay. I talk about the gravitational waves very briefly. Sure, sure. Let why I'm asking this? Because, like, people always talk about light bound and all, but uh, which is basically a single field. But if you have multiple fields, is that is important issue people don't discuss, so that's why. Yeah, I have no well, just to answer, since you mentioned, uh, the, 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 just to answer briefly, the light bound uh, um, is, is basically a statement about uh, um, the displacement of the inflaton during inflation, yeah. and is tightly related to the level of uh, B modes, uh, the level of gravitational waves. And these exist also in multi-field models. in the sense that uh, um if you want uh, the problem is that uh, to have observable gravitational waves uh, you need uh, a displacement uh, which is uh, larger than the plan scale yeah now this holds uh, also and actually becomes uh, even worse uh, in uh, a multi-field model so you need uh, a displacement of course uh, it's a displacement in this multidimensional space so whether this is worrisome or not depends on on uh, on the uv completion and so on but the fact that you still need a displacement larger than a plank it it remains true um now maybe and this goes a bit beyond what I want to say maybe it's easier to accommodate uh, such kind of displacement uh, if you have many fields uh, in uh, in a uv complete theory but this uh, goes a bit uh, beyond okay. thank you very much yeah. so let me um Uh, just to uh, to finish this introduction, uh, uh, of course, uh, I, I notice that I'm talking uh, various times uh, and I will come back uh, later about always uh, issues about initial conditions. So we started with problems that uh, in the absence of inflation uh, you have to face, so fine tuning problems uh, with the initial conditions uh, in uh, hot big bang cosmology. So now uh, if you have a very long period of inflation uh, you can check that the universe progressively becomes more and more flat and more and more homogeneous. So now basically you solved the problems but you overdid it because the universe we observe is not completely homogeneous and and flat so it has uh, small fluctuations like the ones i was describing here at the beginning so the ones uh, which appear in uh, the cosmic microwave background now it turns out and this is uh, the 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 very nice story of inflation that uh, these kind of fluctuations this this is uh, tiny uh, perturbations around uh, a flat FRW uh, cosmology can be understood um, turning on quantum mechanics so as far as, until now i talked about the classical story but uh, once you include the perturbations and the uh, Uh, h bar is uh, different from 0 um what happens uh, is uh, is uh, in very simple terms so what happens is that uh, since uh, we are talking about uh, a time dependent background uh, so the universe is expanding so there is an explicit uh, time dependence uh, what happens is that uh, if i look at uh, uh, the action uh, th this is uh, the so called scalar perturbations so which are described by this variable uh, zeta morally basically this variable you can think about it as the temperature fluctuation in the cmb so it's a, it's a scalar perturbation you see that uh, this uh, free action is very simple but uh, it contains uh, time dependent functions so this is the scale factor and uh, what happens uh, very simply is that uh, if you think about an harmonic oscillator and you think about changing uh, the parameters uh, the potential of this harmonic oscillator uh, in time um starting uh, with a vacuum state uh, modes uh, will be excited um and the same happens for each fourier mode uh, of uh, zeta um this is is i think it's the most concrete way of thinking about this these processes so you you think about uh, these as a collection of uh, uh, fourier modes and you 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 see that there is a time dependence uh, which uh, forces the um the the oscillator Uh, not to remain in the vacuum but to be excited okay so this is the, the and the same happens not only for scalar perturbations but also for tensor perturbations which are described by this uh, uh, transverse traceless part uh, of the metric this is the special uh, part of the metric and uh, of course uh, without entering into details uh, uh, the search for uh, primordial uh, tensor perturbations uh, which appear as primordial b modes In uh, the cmb uh, polarization, is uh, uh, an important uh, um, an important uh, uh, experimental uh, task to confirm inflation. Okay? This is one of the, of the key steps that I was saying that uh, I mean, in order to believe in inflation, it would be very important to be able to observe uh, gravitational waves. So here, up to this point, you have considered uh, like linear first order perturbation theory. Yeah, exactly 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 okay. um notice that uh, uh, the the topic uh, i'm going to is is quite unrelated but i wanted to to give uh, uh, an introduction for for reason that uh, i will explain um so just to be um just to finish about uh, um scalar and uh, tensor uh, perturbations um so So, in order to do the proper calculation, one has to, um, both for scalar and, and tensor modes, one has to take uh, the quadratic action, which comes from the Einstein-Hilbert term uh, in the case of um, uh, tensors, um, while uh, I gave the action for uh, the scalar perturbations. Uh, you can calculate uh, what is the uh, the power spectrum of these uh, perturbations, um and in particular, let me stress that there is this uh, uh important factor of epsilon epsilon is one of these uh, uh their parameters and, and uh, if you compare the scalar spectrum with the, the tensor spectrum you see that the, the scalar spectrum is enhanced by a factor of 1 uh, over epsilon okay which tells you that uh, i mean uh, we observed the scalar perturbations so we know what is this number because we observed the uh, um Temperature fluctuations in the CMB. Um, on the other hand, tensors are suppressed by a factor of epsilon. Of course, epsilon is model dependent, so we don't really know what is uh, this ratio because epsilon can be uh, also very, very small. But uh, this uh, tells me that uh, hopefully, at a certain point, we'll be able not only to observe scalar perturbations, but also uh, tensor modes. Um, and these are the classic uh, um predictions if you want of inflation the, the ratio between uh, these two power spectra is uh, proportional to epsilon you know, there is this factor of 16 uh, which comes from uh, the normalization another uh, important quantity and, uh, uh, and this will terminate my my introduction is uh, uh, the deviation from scaling variance. so let me explain uh, what what this is uh, so when when i look at uh, Uh, the two point function of scalar perturbations uh, there is a delta function uh, of conservation of uh, momentum which is just given by uh, as a consequence of uh, translation invariance and there is this 1 uh, over a cube 1 over sorry 1 over k cube which is what we call a, a scale invariant spectrum in uh, in in cosmology and then there is a, a possible tiny deviation uh, which is parametrized by this ns minus 1 and uh, um this is something that was observed and nailed a few years ago by planck by the planck experiment so it's something which is of order a few percent and let me sorry mention where this comes from uh, because i think it's important and i think it's also a good hint that inflation is really Uh, the explanation of your universe um uh, so yes yeah? one uh, uh, comment so our uh, uh, expansion of our universe is not exactly deceler it's probably like a little bit deviation from there yeah so, so that, that is the reason that's why you are considering this slow roll parameters these these are, are exactly things for the question because actually this was really what I want to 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 explain um so because let me uh, first of all, uh, for to for be on the same page uh, so the the tilt of the power spectrum uh, so when you look at the the cnb power spectrum uh, of course there are all these wiggles uh, which are a consequence of the fact that we are talking about plasma waves uh, so the the, the waves uh, which propagate in this uh, uh, photon and baryon uh, plasma but uh, you can uh, get rid of these uh, uh, oscillations because uh, we know the physics uh, uh, of of this plasma and go back uh, to the initial conditions so by by a tilt uh, we really mean uh, the dependence on k which uh, in this plot uh, exact scale invariance will look something which is like the dotted line so the fact that uh, there is some uh, evidence that uh, the, the initial power spectrum is not scale invariant give rise to this uh, ns 1 which is measured now with uh, very nice precision uh, more than 7 sigma by planck and other experiments okay so now coming back to to sayanta's question what is the origin of uh, this tilt and uh, the origin of this tilt can be uh, nicely understood um looking at uh, the city space and uh, i i want to pause on this because uh, the city space will be very relevant for uh what i'm going to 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 to, to say next so maybe it's, uh, it's nice to to say something about this so uh so the sitter space is the solution of einstein's equations in the presence of a positive cosmological constant so in the limit in which um going back to the potential you have a completely flat potential without any tilt so it's just a positive cosmological constant so uh, the metric of the sitter can be cast in particular in this form using a uh, conformal time and uh, the sitter space is very very symmetric it is a it is a maximally symmetric space it has a 10 isometries it is as symmetric as a Poincaré as a Minkowski space okay it has 10 isometries um you can think about uh, uh, the sitter space uh, as uh, embedded in uh, a space uh, which is five dimensional so it's it's like a, a codimension one surface in a five dimensional space and the, the five dimensional space is a poincare is is a minkowski space with one time and four space dimension and the, um you can think about the sitter space as an hyperboloid embedded in this uh, five dimensional space and if you you can check that the metric induced on this hyperboloid is a uh, the one of the sitter space uh, and this justifies uh, the fact that uh, the isometry group uh, of the sitter is uh, is uh, um basically the the group of uh, um of uh, lorentz transformations in this five dimensional space uh, which, uh, which is which uh, is the group SO4,1 so why i'm stressing this because uh, i i want to um mention something that uh, um, of course uh, as in minkowski space the symmetries of your space-time will show up in any observable for instance when when you do physics in minkowski space we are so used that everything should be lorentz invariant that we automatically contract all the indices and we automatically take for granted that everything must be translational invariant okay the same will happen in the sitter so um, sorry i'm going too fast Um in particular uh, in the, in these coordinates uh the sitter is a translational invariant and rotational invariant, and of course, uh, correlation functions of uh scalar perturbations will be, for instance, translational invariant and, and rotational invariant. Now, there is another isometry which is uh, let me call it dilation. So if you take this metric and you change uh, the conformal time and uh, The spatial variable in this way, this metric is invariant as you can easily see. Now, it's easy to uh, check that these uh, invariance at the level, uh, if, if I take a field in Fourier space and I do these transformations, uh, I get a factor of lambda cube going to Fourier space because there is an integral in D3x. So, it's easy to, to realize that uh, the two point function, uh, in particular, the two point function of zeta, is constrained to, to have this form. Okay, There is, this, uh, there is a delta coming from uh, translation invariance, and there is a factor of 1 over k cube because uh, you, have, you have this uh, six power of, of lambda in total, so 3 from the delta function and 3 uh, from 1 over k cube. Then there is uh, potentially there is a function of k eta. but uh, as you might, might know, uh, the variable zeta becomes constant, uh, becomes time independent at late times. so this function goes to a constant. okay. so, so you, you are basically considering one time slice where, uh, like, uh, so it's basically the equal time uh, correlators. yes, um, yeah, thanks for, um, for stressing this. yes. Uh, i'm looking at uh, equal time correlators. it turns out. Uh, that as i said uh, at late times uh, um, if you if you take uh, the zeta variable in particular um this variable will become time independent which means that uh, i can forget about time here but uh, in principle i'm taking uh, the equal time correlator now this argument uh, um, is an important argument because tells you that uh, the scaling variance of the spectrum uh, so the fact that uh, in first approximation this goes like 1 over k cube is a consequence of the this this symmetry of the sitter is very similar to say that uh, i don't know in when you when you are in minkowski space uh, things will depend only on the lorentz invariant distance because it is the only object which is uh, lorentz invariant um, here of course we, we we have different symmetries but uh, the same logic applies now um so going back to sayanta's question so now this is not exact and uh, and and uh, indeed the uh, in the first place uh, we don't expect uh, inflation to be described exactly by the city space because uh, going back to the beginning uh, we have a potential and this potential is not exactly flat, it cannot be exactly flat because eventually you want inflation to end so grise Some deviation from the C space because it's not exactly a um a, it's not exactly a positive cosmological constant. So we expect some deviation from this argument, and therefore we expect some deviation from exact scale invariance. Okay. And uh, I think that it's nice, it's very nice, uh, um to, to to see that uh, you know the, indeed the, uh, this two point function is not exactly scale invariant is is close to be scale, scale invariant but uh, there are corrections of order few percent okay so i think this uh, is uh, an important uh, is an important step uh, that was done uh, in order to believe in inflation okay because uh, until few years ago a scale invariant spectrum was perfectly okay with the data and you know a perfectly a perfectly invariant scale invariant spectrum is something which you can easily i mean people thought about this much before inflation harrison and zeldovich because it was a, a simple way to fit the gross features of the universe so as no feature as as is scale invariant now the fact that on the other hand we we understand why in first approximation the the this scalar spectrum must be scale invariant but we also expect a small deviation from it and we are able to detect it i think this is a, a key step uh, in the direction of believing in inflation i'm not saying that this means that inflation must be true but uh, it's uh, it's another uh, important uh, step that was done the next one uh, i think should be uh, the detection of gravitational waves uh, if uh, possible uh, paulo yeah? uh, can i ask you a question sure. yeah so uh, so yeah so in, in in general we will expect a uh, uh, a uh, uh, tilt a uh, scale dependence for inflation but uh, in in some fine tuned situation it's quite possible that ns especially ns not nt but ns could become one right if you if you if your epsilon and eta are sort of yeah. uh, matched then they can actually become one right that's possible yeah. so so real uh, real deviation from uh, dc uh, is actually the nt but if nt is is not zero then that's the that's like a very guaranteed signal that you're really deviating um yes so let me let me answer so for sure uh, what you say is correct in the sense that uh, um i mean what you're saying is that the the, the value of ns minus 1 is model dependent so i wrote it here it's a combination of the two global parameters so in principle it could be that uh, these very small um because either because both are very small or because there is a conspiracy between the two um on the other hand what you're saying is that uh, the the scale dependence of uh, um the tensor uh, power spectrum is a bit more robust uh, because it only depends basically on epsilon okay um this is true um in, it is true in general that uh, gravitational waves uh, are simpler well you see it from the action so they don't have any parameter okay it's just the Einstein-Hilbert action so it, it it's not easy to play with gravitational waves uh, while for scalars uh, it's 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 easier to play for instance you can have many scalars as we were discussing at the beginning uh, we can also modify the Lagrangian of these scalars in various ways so it's it's much easier to uh, change uh, the scalar predictions while uh, tensors are for sure are much more robust and uh, this is another reason why uh, detecting primordial gravitational waves is uh, very important so yeah, yeah this I, I i agree um i agree yeah so sorry i this was a, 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 an introduction basically so I, I wanted to to just uh, to be on the same page and to talk a bit uh, about uh, I, I have a question yeah? uh, namely uh, why do we uh, assume that these fluctuations convert into real particles that's absolutely not obvious because, in for example, in the Casimir effect, you have quantum fluctuations that do not convert into real energy. Why delta? If we calculate these quantum fluctuations and we find the correlation, why they should convert into real particles and not remain quantum? Um, yes, uh, um, it's a good. It's also a good question. So. Um, Uh, well for the, one thing that you can check uh, is that uh, uh, these uh, um, these quantum fluctuations uh, uh, let me let me answer in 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 uh, using this uh, this analogy um, of of a quantum uh, harmonic oscillator um so if you if you look at the state of each fourier mode of the inflaton um as a consequence of the time dependence uh, of the scale factor um the system uh, will become uh, if you want very excited in uh, in in a sense that uh, um um for instance is is uh, if if you if you look at this uh, this picture of of a simple harmonic oscillator is like saying that i took a take a limit in which uh, the potential becomes extremely small so that uh, um so that the, so imagine that uh, i do this transition very quickly so i change uh, the potential very quickly and they I, I keep the same wave function so the resulting system will will have a wave function which is very very energetic compared to the vacuum okay now okay but still in the linear approximation nothing happens in quantum mechanics and um, no uh, I, mean, the, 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 this, i mean this i mean uh, these these state will be sorry your question is about uh, The, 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 you know. you calculate the, the quantum fluctuations quantum fluctuations in the casimir effect if you have two plates are also there but they don't convert into real energy they just are there so now we are calculating the quantum fluctuations and we are claiming that later they are seen as kinetic energy seen on the cmb spectrum why is that well yes uh, um... what i was saying is that uh, first of all the difference with the Casimir energy is that uh, uh, these quantum fluctuations become uh, very large, in, in a essence uh, quantitatively what i'm saying is that uh, um, if you look at uh, um at the state so of course it's it's still a quantum state but it's a state which is extremely energetic compared to the vacuum okay so okay. it's uh, so now so so you you are basically find yourself in, in in a situation in which instead of being in the in the vacuum you are in a state which is extremely excited so it's a squeezed it's a squeeze state with a very large energy which is a very large squeezing now it's a, your question there is another relevant question which maybe what you're referring to is also the fact that and Until that point, uh, you are still uh, in a quantum state. What, classicalizes, mean, the, the whole, what classicalizes the whole? What yeah, classicalizes the whole situation? This is another another good question, uh, and, and I'm not sure if there is a complete uh, uh, answer. Um The the uh, I mean the the best way I can I can explain it is, is the following. Um, well, I guess that in general. what classical lies would be the interactions with um, of uh, of this variable with the with the rest of the environment um mm -hmm. on the other end uh, um so people are sort of dismissive about uh, calculating the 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 decoherence the, the, the reason is that it's very difficult to imagine any possible experiment which is sensitive to the quantum nature and let me explain briefly maybe we can postpone the discussion later on so um, if you look at this uh, um, again this uh, example of of an harmonic oscillator and you go to the limit in which this potential becomes uh, very very small compared to to the original one um, basically um compared to the vacuum of the of the final potential you're looking at a wave function which has an extremely tiny um variance compared to the vacuum in uh, in position space while it has a huge variance in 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 momentum space okay of course it keeps the same uncertainty principle but with a huge variance in one direction and a very small variance in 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 this case in position space so these uh, and and this statement is exponential in the sense when i say large it means it goes like e to the n where n is the number of folds during inflation mm -hmm so this suggests that whatever is the experiment that is sensitive to this system will only unless you are exponentially sensitive to to the two variables so it will basically behave like a classical stochastic variable uh in a sense that the system is still quantum we don't really know um how it will decohere but uh, independent of this decoherence uh, it's very difficult to imagine any experiment which uh, would be sensitive to the, the to the fact that uh, uh, there are two variables which do not commute because uh, uh, one of the two canonical variables is exponentially large compared to the others and uh, it's uh, it, it's impossible to imagine an experiment which is sensitive to to both and uh, can distinguish uh, the system from uh, a, a pure a, a real uh, uh, quantum system Okay. I can, I can okay. enter more into okay. this, but that doesn't answer the question what makes the measurement actually to make it classical. And the mm -hmm. other question is, is the following namely, we, want, we have two conflicting requirements. First of all, that the inflaton does not couple strongly to other particles because that would mess up the potential. But in the reheating, we require very strong coupling in order for this thing to convert to real particles that we see on CMB. What is the. answered this yeah no this is is a, is a good point um yeah so so it basically it goes back to to the problem of defending the the flatness of the potential in the first place so what you're asking is how is possible that it's uh, um it's flat uh, the potential is very flat but on the other end the infotony is coupled um Should well uh, be coupled, otherwise it would never convert into real exactly particle. exactly exactly no it, it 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 is true um now people came up with various uh, um combination of various symmetries so you can you can uh, you, for example you can have some uh, um approximated shift symmetry far away from uh, from um, from the point of reading um, I mean I don't I, I mean there is a plethora of models I I think what you are saying is a tension that must be addressed in the in the, in the models yes. uh, I'm not saying I I cannot I don't think there is an no go in the sense people can come up with models and now we can discuss whether these models are uh, pretty or or bad I agree that there is a tension because you want the field to be very weakly coupled in some sense but also coupled in, in order yes. to read But okay I I I okay it's not it's not what what I want to discuss. Thank you. You're welcome, thanks. Okay, so um if there are other questions about the general picture, uh, this was a sort of introduction to be on the same page and now I want to move uh, towards my re recent research. Um so if there are no questions, basically I can um Okay. Um so this is uh, is uh, Uh, these are the papers uh, uh, i'm going to talk about uh this is a, this is the first paper with uh, leonardo senatore and andras vasi of last year and uh, there is a new paper this year with also with uh, or hershowitz and uh, some uh, uh, more work in progress so let me stress one thing uh, that uh, andras vasi and uh, or arkwiste are both uh, mathematicians uh in stanford uh, so this is some sort of uh, Uh, some uh, research uh, which uh, is at uh, the threshold between uh, uh, mathematics and physics so i i, I will explain mean uh, uh, you will see that there are some subtleties that uh, need uh, uh, to talk with the mathematician so it is a very nice uh, it was a very nice experience for me to work with these uh, um, with these um, people um okay but let me explain, explain what what is the the question that we want to address so And I I was describing inflation as a way to address uh, uh, issues about uh, the initial condition of the universe. On the other end uh, there is a natural question which is uh, uh, what, what I mean uh, we took for granted that inflation started because if it doesn't start of course uh, it's not going to solve uh, anything okay. So uh, so this is the, the, the the usual picture uh, so Usually, we are uh, happy to say that uh, slow-roll inflation is an attractor. Uh, what does it mean? Well, it means that uh, if you look at it uh, in phase space, uh, um, and uh, if you start uh, sufficiently close uh, to the inflationary uh, solution, for instance, uh, you start with a slightly different uh, uh, velocity of the field compared to the slow-roll solution, or uh, you start with a universe which is not completely a uh, flat or completely homogeneous inflation is an attractor so if you let the system go uh, it will approach the slow roll solution uh, curvature and inhomogeneities will dilute away and, and until eventually i am back to uh, the solution that, that I like uh, homogeneous and uh, and flat okay um So let me also say the following. Uh, I talked about quantum mechanics, uh, which describe the tiny perturbations. But uh, for in the rest of the talk, unless I say something, uh, all the discussion will be classical. Okay. So I go back to, um, to H-bar equal to zero if you want. Um, so the, the question I want to address is the following. Uh, it's true that uh, inflation is uh, an attractor, but uh, i need to start sufficiently close to the solution in order for inflation to to take place so um, and in particular there are two questions that one can uh, can um, can want to, may like to, add, to to address one is uh, i have to start uh, sufficiently far from the minimum of course if i start very close to the minimum inflation will not uh, uh, occur and the uh, and this is a problem uh, even if i forget about uh, uh, even if I, i am in in fdw A second question that, uh, um, that actually I will focus mostly actually entirely on the second question uh, is uh, whether to start inflation I need a, a, an Hubble patch, uh, so a region of the universe uh, uh, with the size of the order of the Hubble horizon, which is approximately smooth and close if you want to this attractor. Okay? So let me be more concrete uh, about this question so usually for example if you look at a muka notebook uh, you see a picture like this. no you see a picture that tells you that uh, if uh, there is a region um, which is uh, um, sufficiently homogeneous uh, so that uh, the universe basically here is is uh, closer to this attractor that i was describing for instance uh, the, the, the inflaton is uh, sort of homogeneous the universe there is uh, close to To a flat FRW. If uh, there is a region like this, and if this region is sufficiently big, since during inflation uh, things are are exponentially um, uh, increased, uh, then the um then there will be a very large portion in the late universe which is very close to uh, homogeneity and and flatness. Okay. So, if uh, if uh, you find a region like this in your initial conditions, uh, then uh, the observable universe will be a tiny portion of this because uh, inflation makes uh, this uh, homogeneous patch very very large okay Th that is true, but uh, one can ask, okay, but uh, do we have this initial patch problem so do we really need to have uh, by chance uh, a lucky patch in which life is very simple okay so this is this is the question okay and indeed that you may be very suspicious about what's going on because imagine that on the other end you are not lucky and you start in a region like this the one with the red circle so imagine now let's let's imagine to be very very far from inflation So let's imagine, for example, that there is uh, um, a lot of energy in our fields. Uh, so there is uh, some, uh, some infraton, but, uh, but uh, the universe is dominated by uh additional form of matter. And maybe the universe is, is very in homogeneous, uh, with very far from FRW, there is no homogeneity, there is large curvature, so very complicated units. Now Naively, if you think a bit uh, about this, uh, it looks very difficult to make uh, inflation work because uh, uh, let me be very, very sketchy. So, you live in this red uh, patch, and the universe is not inflating because, of course, uh, otherwise uh, you would have solved the problem. But you are dominated by other fields, so there is a mass, uh, there, uh, there are other forms of energy, and the universe is not inflating. So, this means that uh, since it is not inflating, uh, modes uh, come back. Uh,

as i was saying at the beginning uh, every time uh, you may dom be dominated by large positive or large negative curvature if the curvature is negative okay you expand more if the curvature is positive the universe recollapse uh, in, in a short time uh, to a big crunch so it seems very unlikely to find inflation because uh, i mean every time you there is a, a, a positive curvature coming back uh, your Hubble radius the universe immediately collapses and, and then it's over so in some sense it looks that it's difficult to survive for many times until maybe in the future finally the universe will be so diluted that inflation finally will start okay so from this point of view it looks actually very difficult unless you have this very lucky uh, homogeneous patch uh, for inflation to start tell paul I have, I have a yeah. small question here. Yeah. Uh, in this chaotic initial condition, suppose there is, that there are large inhomogeneities, okay. then can we even define a, a concept of a Hubble uh, uh, radius? Uh, if, it's, if it's really large, it's really deviated from FRW? Yeah, uh, it's, a, it's a very good question, yours, Because actually what I was saying is, is really sort of heuristic. So what you are saying is that since uh, you want to be very far from frw even talking about hubble does not make uh, much sense i i completely agree with you um, so yeah what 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 i was describing uh, should be sort of uh, taken as a uh, order one uh, inspiration okay so but i agree with you that uh, uh, this is very important so in, what i was going to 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 talk about is something which is very far from frw at least initially. So, of course, uh, talking about uh, modes that re enter Hubble radius, uh, this should be at most thought uh, uh, as an order one uh, approximation. But I agree with you. So, these are, these are, are just words. What I was describing was a just a way to say it's, it looks very difficult uh, in, in, heuristically to justify the beginning of inflation. Uh, Uh, unless there is some some more support because using this very general uh, feeling of modes and uh, and the uh, collapse into a black hole it looks difficult but i agree with you that uh, my description was just completely heuristic actually um there is even an an argument uh, which if i have time i can review later on uh, which is called the vachaspati uh, troden argument uh, which uh, was supposed to make uh, these uh, rough uh, Um, statements into sort of a theorem, uh, claiming uh, we, that uh, you you need a homogeneous patch. Uh, you need this picture basically. You need this uh, lucky patch uh, in order to have uh, uh, to start inflation. Okay. These, uh, I mean, the the aim of the talk would be to convince you that this is not true. Okay, and I think it's it's an important statement uh, because uh, I mean it, I think. Uh, um i mean if inflation needed a very lucky patch to start then okay it will be in my taste at least it will be less compelling okay so um so my, the claim will be that uh the initial condition that you need are much more generic and you don't need any lucky patch notice that uh, let me also stress the following this lucky patch must be of order hubble Hubble during inflation, okay? Inside the dispatch, the universe is close to FRW, so I can talk about uh, Hubble. I mean, uh, answering the, the question before. Um, but, you know, depending on the scale of inflation, this Hubble may also be a very, um, the scale associated with the Hubble parameter may be very long, okay? So if, if you talk about the low energy inflation, uh, you may talk about something which is uh, orders and orders of magnitude larger in scale than the length, the, the Planck length. So, this would mean that you need considerably fine tuning in order to have this lucky patch. Okay. So, anyway, so the, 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 the message of the talk will be that you do not need this lucky patch. And I stress it many times because I was teaching inflation for many years. And I was on the other end claiming that you need this lucky patch. So, I uh, so I, I stress this because I, I was saying something wrong to my students um Okay, so how, how do we address this problem? So imagine that uh, one comes to you and say, "Okay, I, I don't, I don't want this lucky patch. I want to know whether inflation starts, uh, starting from completely generic uh, initial conditions." Okay, so I want to start with a universe which is uh, very far from FRW. It's not homogeneous. It's not isotropic. It's not dominated by the, the by the inflaton. There is uh, matter around. I want to start like this. How do i address this problem? well basically there are two ways well at least two ways um so one way is is actually nice um and is not what I'm going to talk about but is uh, to resort to a full GR simulation so as you might know um in the recent uh, 10 15 years uh, there was a huge progress in doing a full uh, GR simulations uh, this effort was of course uh, triggered by the need for uh, understanding uh, uh, strong field uh, general relativity for black hole physics for instance uh, and, and anyway nowadays uh, people are able uh, i am not but people in general are, are able to simulate uh, to have a full gr simulation so in principle if you if you have a numerical relativity can do that exactly exactly yeah, i'm talking sorry i'm talking exactly by uh, about numerical uh, relativity and if you have a friend who has who is a, a An expert of this, uh, you can go uh, and ask, uh, please, uh, can you uh, simulate these uh, crazy initial conditions? okay So I start uh, with the universe which is uh, as, as crazy as you want. You solve the full uh, GR problem, including the inflaton and uh, the rest of matter, and the question is whether starting with uh, some box whether inflation will start somewhere in your universe. So this is uh, this uh, technique was uh, was used uh, well there was also from previous papers uh, but uh, but uh, back then it was not possible to have full uh, uh, gr uh, simulations but uh, uh, recent simulations were done by these groups uh, starting 5 um, years ago and uh, um okay let me concentrate on point 2 okay so which is the the, the one i am addressing so i want to address this issue of um Whether or not we need a homogeneous patch. So, the conclusion in, in practice is the following. So, if you start, um, so technically, what do you do? You, you, instead of having a, a homogeneous inflaton, you, you have a very inhomogeneous inflaton, and you can make these gradients very, very large, and you can start scanning over many initial conditions. What you find is that inflation starts somewhere in your box. um uh, even if uh, when you start uh, the the energy associated with gradients uh, the, the gradient of the scalar field is huge and uh, maybe 1000 times uh, the energy in uh, in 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 the potential of the inflaton so you start very very far from uh, uh, the inflationary trajectory these gradients are very very large but uh, somewhere in your simulation uh, inflation starts Now notice, uh, I want to stress a few things. First of all, uh, in the simulation, uh, you form a lot of black holes. So this goes back to what I was saying before. So the intuition is that, uh, in regions uh, in which, uh, in some uh, FRW intuition, you have a positive curvature, these regions will recollapse uh, and uh, form black holes, okay? So in, this in these simulations, you form a lot of black holes, uh, but it turns out that somewhere in your box, uh, the universe start uh, inflating. Okay. Um let me stress uh, and you will see why this becomes relevant later that uh, this box these simulations uh, as always they use periodic boundary conditions. So, for example, they use a 3 torus with uh, identification of the of the sides, so it's uh, it's um, with periodic boundary conditions. Okay, this is one way to attack the problem. Of course uh, it's uh, it's nice. Uh, the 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 bad thing is about this is that of course uh, it's very difficult to to draw general conclusions. In a sense uh, what you can do is to try different initial conditions and uh, well be convinced that it looks that generically uh, inflation starts you you I mean I, I would say that you always stay a bit with the doubt that maybe uh, you are choosing uh, that maybe you are missing some regions of initial conditions that on the other end would be different okay um, but anyway i think that already this is quite convincing so what we wanted to do is to have some analytical understanding of the phenomenon so to try to write theorems some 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 theorems about uh, the uh, the initial conditions for inflation okay so so for the rest of the talk i will concentrate first of all explain what we already uh, what we already know um uh, so it says that uh, my internet connection is unstable i hope it works okay. so let me know if, uh, if there are problems with the with the connection okay let, let's uh, let's uh, try to uh, to look at very simple examples so for instance uh, the question is whether inflation always uh, starts and uh, First of all, let me do a crucial simplification. Okay? In order to, to attack the problem analytically, of course, you have to do simplifications. So the first simplification that I'm going to, to do is uh, instead of having uh, an inflaton potential, I will concentrate on a positive cosmological constant. Okay. So in this way, I will not address uh, uh, the issue how far I should be from the minimum, because I I will not have a potential. I will only uh, address the question of whether Uh, the system is able to uh, to reach uh, the sitter space okay so for me uh, i will uh, in some sense uh, i'm going to talk about what is called usually the de sitter no hair theorem in a sense uh, uh, i want to know under which condition in the presence of the positive cosmological constant the universe somewhere reach uh, the sitter space or something which is looks close to the sitter space okay um Um, let me first of all start uh, describing uh, what we know already from the beginning. So, imagine, for instance, that you have uh, um, you have a very simple case, which is the case of homogeneous. Iso Of course, you see that already in this case it's not obvious that you reach the sitter, because you have curvature, and if the curvature, if k is positive, this term is negative. So this means that even if you have a cosmological constant, if this is large enough, if the curvature is large enough, the universe will reach a maximal size and recollapse before

and um, actually Wald uh, in uh, in 83 uh, proved uh, a generalization of this uh, to the case of homogeneous uh, anisotropic uh, universes okay so this means that uh, an FRW uh, cosmology is uh, homogeneous uh, and isotropic so it has uh, six uh, symmetries six uh, killing vectors here on the other end there is only homogeneity so every point is the same as uh, any other but uh, directions in space are not equivalent so there is no uh, rotational invariance in a sense so wald uh, was able to prove a very simple result is a very nice uh, short paper that uh, tells that uh, um, under that uh, again the, the same condition you have a positive cosmological constant and matter satisfying uh, some energy condition that i will explain later and uh, he was able to prove that uh, The universe goes asymptotically to the sitter unless you are in Bianchi 9. So, as you might know, uh, the classification of homogeneous anisotropic universes is, uh, is a classification of Lee groups which uh, follow a, a so-called Bianchi classification. But it's not important for what I'm going to, to say later. What is important is the following that basically this Bianchi 9. Is a particular class of uh, homogeneous anisotropic universes, and in particular, is the only one that allows the, the spatial curvature of the universe to be positive. So, it's the analog of this case. So, in this case, uh, in the FRW case, uh, the only case in which you recollapse is the case in which uh, the curvature is positive. okay in which ehm uh, um, the, the special curvature is the one of the three sphere now the case of the bianchi 9 is the only case in which uh, uh, basically r3 is positive like in this case okay in you know the other cases uh, r3 cannot be uh, positive and, and you get that you reach uh, this okay so any question until this point For Bianchi 9, k is greater than uh, one. When well, k is greater than, yeah, like uh, k is equal to one. So, sorry, can you repeat Bianchi that? Bianchi 9 yeah. universe. If you consider the value of the the special curvature k is that one. Um, well, uh, you, you know these uh, these Bianchi universes are not uh, um, are not uh, um, isotropic. so this means that uh, you should not think about the uh, um, the usual frw picture uh, on the other end uh, so the the, the the special geometry is is more complicated It's, it's not a, the the one of the three sphere uh, so you are three scale factors probably exactly so it's if you want uh, one case yeah. is, for, is is for yeah in general you at you need three scale factors so what what is relevant uh, without entering into details is that uh, bianchi 9 is the only case in which the three dimensional ricci scalar so r3 is the The three dimensional, the, the rich scalar of uh, the spatial metric. Of yeah. course, uh, this object uh, by homogeneity does not depend uh, on the point, it's just uh, a, a, a number. And uh, in the case of Bianchi 9, it can be positive. So, in some sense, it generalizes uh, this case. In all the other cases, uh, you asymptotically reach uh, the center. Okay. okay so let me. Let me if if there are no other questions, so let me um basically explain the setup of our um our our, our theorems. Um okay, so as as I said before, I replace the, the cosmological constant uh sorry, I replace the potential with the cosmological constant, with a positive cosmological constant. Okay. Then on top of this, I have matter. Well, by matter, I don't mean really matter, but I mean something. which satisfies the usual energy condition and in particular i will need the, what is called the dominant energy condition and the, the strong energy condition okay so for uh, to be precise the dominant energy condition says that if i take the stress energy tensor and i contract it with the future directed um uh, vector uh, time like vector this result with a minus sign is uh, future directed time like or null the strong energy condition uh, n is the number of uh, spatial directions, because I, i will describe uh, different uh, cases um, it's an inequality where n mu is uh, again is a, a time like future directed uh, vector so what is important is that uh, these conditions uh, are, are respected by i don't know if you take matter radiation if you take the gradient uh, the gradient energy Of the scalar field. So um let me stress that uh, I'm requiring uh, these energy conditions, uh, not of, of course the cosmological constant violates uh, the strong energy condition, but uh, my my setup is that there is a cosmological constant plus uh, something which respects uh, these energy conditions. Okay. So why oh, why this one by n minus one factor appears? Yeah sorry because uh, the strong energy condition depending on the number of dimensions and this is the spatial dimensions uh, Okay. uh it it is formulated with the different prefactors. The reason uh, is that uh, the, the strong energy condition basically is, you, you, it can be also be written uh, using Einstein's equation uh, using the Ricci tensor so rmu nu. So depending on the number of dimensions the, the relation between uh, R mu nu, the Ricci tensor and the stress energy tensor is different. So it depends on uh, uh, there is a different prefactor. So yeah. the, the factor is the same factor that appears basically in the Einstein's equation. um then hotels um uh, then uh, i i assume that the that the there is a compact uh, cauchy surface so the cauchy surface is is the surface uh, uh, that defines uh, the initial conditions of my evolution why compact well i i assume that the the the, the cauchy surface is compact because uh, uh, if if i talk about uh, something which is non compact uh, you it's very difficult to define what do you mean by inflation starts or not so you enter in some sort of measure problem um, while if you have a compact cauchy surface um, it's simpler because uh, I mean it's like starting a simulation with a finite volume and asking whether somewhere i have inflation so it's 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 more well defined question so that's why we start with the with a compact uh, cauchy surface Um okay so um, I also make an assumption which is a bit stronger but uh, okay I can tell you that we can relax uh, if we have time later but I assume that initially the universe is everywhere expanding okay so let me stress uh, what k here is the um the extrinsic curvature of uh, uh, the the equal time surfaces So in the in, in the FRW case uh, this K is the same as the Hubble parameter up to a factor so K tells you whether um whether locally the universe is expanding or contracting as it's evolving in time okay and i assume that initially the universe is everywhere expanding okay it's a strong assumption but we can relax but it's simpler to to remain in the, the the last assumption that i have to make uh, Is about singularities. So, as, as I was saying, in the, in, the, in the simulations, you see that you form black holes. So, so you, are, you are going to form singularities in, in, in this setup. And of course, you have to make some assumptions about singularities, because if you allow for a completely generic singularity, it's impossible to prove anything. So, For instance, uh, you can, uh, by hand, uh, create uh, very strange singularities. For instance, you can take a manifold and remove a point. Okay, this of course is singular. I mean, uh, but uh, uh, it's very difficult to deal with this case. So you can artificially create all possible kind of singularities uh, in GR. So uh, I, I will describe what I mean uh, by crashing singularities. But to make it short, uh, crashing singularities means physically that uh, the only singularities uh, which are allowed are the ones which are created by a crash of matter like what happens in a black hole. Okay? so basically, crashing singularities like saying that i allow only singularities which are of the black hole kind, singularities which form in regions in which there is a, a, a crunching of matter. okay, let me um, explain briefly um, what is the technique that uh, we use. um to prove these theorems um it's a it's a, something which is known in mathematics uh, and it's called mean curvature flow uh i think it's easier to explain in words than, than in formulas so imagine that i take a surface um and ima imagine that the, you can you can feel that this surface is a surface of constant time uh, in our cosmology now what is the, i mean this mean curvature flow is a deformation of this surface which makes the following uh, so um you you take the surface and you deform uh, you you move it in the orthogonal direction and you move it in the direction of expansion so if if it is expanding i move it to the future if it is contracting i move it to the past And I do it in a way which is proportional to k. So the more it is expanding, the more I push, the more it's contracting, the more I push in the opposite direction. If if uh, on the other end uh, k, that is to say the expansion uh, is zero, I don't uh, deform the uh, surface anymore. So along this surface solid line, k is zero. Uh, uh sorry, along along this solid red line, k is zero. no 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 sorry eh, uh, maybe it was not clear no no this uh, sorry the, imagine it, i think this red surface so imagine that k is positive here oh okay okay then i push it oh. in this direction actually, oh. actually now we are going to get a, a, about a surface with k equal to 0 but, but, here i'm i'm, I'm saying uh, if k is positive in this region i move it uh, following the, the arrows if k is negative i move it uh, towards the past Okay, so basically what I'm trying to do with this uh, flow is to maximize uh, the surface. To because I I I deform in the direction of increasing uh, the volume. Because uh, I remind you that K is the extrinsic curvature of the surface uh, which is defined uh, in this way, like the derivative of the metric is basically the derivative of the metric uh, moving uh, orthogonally to the surface and uh, i mean you and uh, in the way the flow is defined uh, it's easy to realize that uh, the volume of the surface so here, era okay eventually it will be a three dimensional surface so it, I'm talking about the volume um so the variation of the volume as i change uh, the flow parameter lambda you can easily check that if the integral of k squared which is positive which is positive definite so so basically these uh, uh so, so apart from uh, the, the the algebra what what I'm doing is the following so I'm trying to maximize uh, and to find the uh, the surface uh, with maximal volume so I, because I push it always in the direction of making uh, the volume larger and larger okay okay so of uh, course I skip what what, what this parameter lambda it's kind of a affine parameter along the ge geodesic type um, yes uh, so it's similar to that uh, so here notice that uh, this uh, this deformation does not follow geodesics uh, but uh, it's sort of similar in a sense uh, it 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 uh, sort of uh, similar to to some sort of right euclidean equation so mm -hmm. this actually this lambda is a parameter which uh, evolves uh, along the flow so it's not associated to with any Uh with any um, geodesic, but it's a sort of an affine parameter for the flow that describes uh, the evolution of the flow. Okay. So basically at each lambda you have a surface, and then the surface uh, is deformed as lambda becomes larger and larger. Okay, so the idea is is uh, is to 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 use this uh, so you have your uh, solution, your GR solution, and you use this mean curvature flow to to probe the space-time and in particular to know. whether inflation occurs of course you know inflation is associ associated with the large volumes so you expect basically this main curvature flow to to go in the regions where inflation takes place of course to prove things i mean i'm skipping a lot of details but one thing that you have to prove is that these flow exist for large lambda so in principle Uh, you may run into some singularity. Uh, you may you you may run to infinity at finite uh, lambda. So there are various things to uh, to worry about. But uh, just believe me that uh, you can prove that this flow is very regular. Um, naively, intuitively, it is regular because it makes uh, the surface more and more with more and more volume. So it's it's a surface which becomes more and more regular, more and more bigger and bigger, and therefore more regular. So it's it's uh, Intuitively, you are not going to form any uh, cusp or singularity or something which stops uh, the evolution of the flow, but of course this uh, is something that uh, we need uh, to prove. Okay, let me uh, come to uh, one important, uh, basically maybe the most important uh, um uh, result, uh, the starting point of all this, uh, um, which uh, is uh, some sort of, uh, um, let me call it, no recollapse theorem. So, I told you that the problem is that uh, it's not clear whether inflation will start somewhere or uh, so, so, so the worry is that the universe globally recollapse. So we know that this happens. So even in the FRW case, it, it, it happens that sometimes the universe just recollapses and there is no inflation. Okay. So now I want to prove that under some condition. Uh, the universe uh, cannot uh, globally recollapse and the way to prove it is to use uh, this mean curvature flow okay so if the universe uh, reaches a maximal size and recollapse uh, this means uh, that uh, there is a slice with maximal volume okay so everything is finite so this flow will find uh, some uh, uh, three dimensional surface with maximal volume now if the volume is maximal it means that the flow stops there it stops because uh, it's maximal so this means that uh, there is no way to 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 make it better so the extrinsic curvature is zero no because if it is not zero somewhere then i can push it a bit uh, to make uh, to find uh, a slice uh, with even bigger volume okay so uh, so if the universe globally recollapse and inflation does not take place it means that uh, there must be a slice in which k the extrinsic curvature is zero over the whole surface now these uh, now i want to show that this is incompatible in some sense with uh, einstein's equations okay so i write uh, einstein's equations and i decompose them uh, in uh, in a way which is called uh, the, the usual adn com decomposition or use the the um Gauss Codazzi equation. Okay, so th th this is is the Einstein's equation. Okay, let me let me um go slowly over this. So, uh, on the left hand side, there is uh, the Einstein tensor. Okay, it is projected um, on a, a vector which is orthogonal to the surface uh, I'm talking about. So this n mu is orthogonal to the surface of uh, uh, of the curvature flow. Uh, so this uh, left hand side uh, can be written as uh, the three dimensional uh, ricci scalar k is the extrinsic curvature sigma so k is the trace of the extrinsic curvature the extrinsic curvature is is a is a, is, is a tensor it has uh, two indices so this is the trace part k uh, while sigma is the traceless part while uh, the right hand side of the Einstein's equation is uh, is written in this form so there is a cosmological constant which uh, is a constant so I write this constant as k lambda because uh, yeah basically uh, these, uh, so this is a number which I write it uh, in terms of uh, uh, in terms of the extensive curvature but basically this is uh, the <coughs> The, the stress energy tensor given by the cosmological constant of course in de sitter uh, in de sitter the cosmological constant is the only thing that is there this is zero because uh, this is zero and the k compensates k lambda okay so de sitter means that uh, the extrinsic curvature is just uh, given by the cosmological constant so hubble which is the extrinsic curvature is given by the cosmological constant all all the all the rest in this equation is zero and the uh, okay uh, and then there is uh, the um, the stress energy tensor of uh, uh, the other forms of matter uh, that satisfies uh, the, the the energy conditions that uh, that I said uh, now okay so i want to prove that is not possible for k to be zero everywhere so look at the sign of this equation so this is positive because it's is opposite the cosmological constant this is positive because of the energy conditions that i was describing Uh, this is zero because uh, by definition i'm looking for a surface with the maximal volume so k is zero sigma mu squared is negative okay so the only way for this equation to hold is that r3 is positive everywhere okay so you need so in order for to have a global recollapse you need r3 positive everywhere now The catch of the theorem is that if you fix the topology of the three-dimensional slice, in general, it's not possible to have a metric in which R3 is positive everywhere. Okay. So on top, so on top of this, you need some assumption about the topology. That's why I was mentioning um that when, when they do simulations, they use periodic boundary conditions. Okay, because Uh, you need to say something about the topology of uh, of your initial um, of your uh, uh, manifold in order to make uh, a statement But let me let me focus on a simple example if you choose the topology to be a 3 torus is to say a box with the, the sides identified like the ones that people use uh, in doing uh, simulations then uh, um then this cannot occur so on, on a three torus you cannot put a metric with r3 positive everywhere so this means that this cannot happen so you cannot have a surface with maximal volume which implies that you cannot have a global recollapse so your universe cannot globally recollapse that's why in the simulations they always have some regions which expand exponentially which eventually reach uh, inflation okay so any question about this okay um, so let, let me um, say uh, briefly something about uh, uh, topology uh, i mean of course uh, uh, I'm, I'm very far to, to be a topologist so i don't know much about uh, topology but let me let me uh, tell you some something uh, um just to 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 guide you so you remember that in two dimension actually you remember that uh, uh, the famous uh, gauss bonnet formula that tells you that the integral over the two manifold of r2 the two dimensional ricci scalar Is a topological invariant, so it's for chi where chi is the eular characteristic. So you see that in two dimension, uh, I mean we are used to this link between topology and r3, because uh, the integral of r this is is the case of two dimension, the integral of r2 is fixed by uh, by topology. For instance, if if you have a torus, chi is equal to zero. So R2 must be positive and negative in such a way that it compensates and gives zero. It cannot be, for example, positive everywhere. Okay. Um, this, a similar thing happens in three dimensions. Notice that in three dimensions, the, uh, the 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 topology is extremely rich, and basically the solution, the classification of the topology of three-dimensional manifolds. was basically done very recently uh, solving the poincaré conjecture so it's something which is really not not only difficult for me but difficult also for for um, i mean it's a very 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 complicated um, topological uh, uh, mathematical problems but uh, what is important for us uh, is basically that uh, nowadays you can classify the topology of uh, three dimensional manifolds and you can decide uh, there are three classes if you want uh, which uh, I called closed, flat, and open in analogy with the, um, <clears throat> in analogy with the, um, with the FRW case. So, the case of closed manifold uh, is, is a, for example, the three sphere uh, S3. In this case, uh, you can put uh, on uh, S3 a metric, uh, and you can choose uh, completely arbitrary, the value of R3. So, there is no constraint basically on these R3. There are, there are, on the other hand, um, cases which I call flat. These are cases, uh, for example, a tritorus. In this case, uh, you, you, don't, you don't have complete freedom because uh, basically either R3 is negative somewhere or is zero everywhere. um so it's either zero so it's a flat torus a flat torus like euclidean space or somewhere it might be negative open uh, cosmologies op open uh, um, topologies are the ones which for example uh, some quotients of hyperbolic space uh, these are cases in which r3 must be negative somewhere okay so So I don't I don't want to spend more time on this but the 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 logic is the following I have to fix the topology of my uh, initial space-time, and for in some sense most topologies I cannot have R3 positive everywhere and therefore the theorem that I was describing holds so I I cannot the universe cannot recollapse okay I cannot reach um a, a big crunch Um so let me very these i i it's there are various uh, technical aspects uh, which i have to uh, keep uh, uh, for uh, for time um so i will just describe it very briefly um so i i i was saying that uh, that uh, i was making a, an assumption about uh, the kind of singularities which i am allowing i for sure i have to deal uh, with singularities because black hole form i have to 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 say something so what is the the idea is uh, to allow singularities uh, which are called crashing uh, singularities this was a definition given by long ago um by Herley and smart but uh, let me tell you what is the idea and uh, just to give you the, the feeling so imagine for for instance that uh, i look at uh, a black hole uh, inside the sitter so i take what is called the sitter's var shield solution now um, so this is the is the the penrose diagram uh, and this is the singularity so th th this is a black hole uh, uh, horizon and uh, in what sense this is a crashing singularity well it's crashing because uh, if you look at the geometry close to the singularity this is morally some sort of uh, cosmology some time -dependent, uh, cosmology that is crashing crashing in the sense that uh, the the extrinsic curvature of these blue surfaces is very negative so the the, the universe is uh, reaching zero volume going towards the singularity okay um so you can make this definition uh, precise um but uh, i think uh, I, i i don't want to to spend too much time on this but uh, the what is important is the following that uh, when you make this definition of crashing singularity mathematically precise you can also prove and this is important for us that the mean curvature flow will not reach the singularity okay intuitively it's quite simple because what we are saying is that the singularities are regions in which the universe shrinks and the the mean curvature flow on the other end wants to maximize the volume so it's sort of intuitive that uh the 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 mean curvature flow will not go in these regions okay of course you uh, have to prove it uh okay but um let me skip uh, this uh, this part but uh, believe me um the mean curvature flow will not uh hit the singularity and this is very important because if you hit the singularity then you don't know how to continue the evolution of your uh, surface. Okay so let me uh so I I want to conclude in 10 minutes because maybe it's becoming a bit uh, too long. Um so we proved basically a couple of theorems one in two plus one dimension and uh, later I will go to the real case which is three plus one. Okay, in 2 plus 1, <clears throat> it turns out that uh, the story is, uh, is a bit simpler. So first of all, what do we want to prove? Well, so far, uh, we just proved that, that the universe uh, does not uh, recollapse, which is very different to, from proving uh, that uh, um, you reach uh, the center space. Okay, so, so far, we, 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 proved that uh, uh, there is no uh, big crunch, but uh, uh it's very difficult different to prove that the universe um, becomes asymptotically close to the sitter so in order to prove uh, that uh, it becomes uh, the sitter uh, i look at the equation for the evolution of the volume uh, okay um, along the mean curvature flow you remember that this was the integral of k squared k squared uh, i can use the einstein's equation so i can use uh, this equation To replace k squared. And I get this. Now, a crucial simplification comes from the fact that in two dimensions, the integral of R2 is the Euler characteristic, as I was saying. So you can, so you fix the topology of the two dimensional manifold, this becomes chi, and you get this inequality. And this uh, proves uh, that the volume uh, goes to infinity. Okay, um, so it's a very simple inequality. Let's assume, for example, that uh, I'm talking about a two torus, for a two-taurus chi is equal to zero, so that uh, you see that uh, the, the volume increases exponentially, and this uh, exponential growth is the same as in uh, the seat. So these uh um, actually this is not the end of the story because now we prove that the volume increases uh, as the sitter on the other hand uh, this does not imply that uh, the metric uh, is the one of the sitter in order to do that uh, you need to use uh, another technique uh, which is uh, to look at the equation that uh, k, k itself uh, satisfies so k satisfies uh, okay it's uh, it's uh, it's not so difficult to derive so, so as uh, the um the flow evolves uh, as a function of lambda you can write an equation that describes uh, uh, the evolution of k as a function of lambda and uh, what is nice is is that it looks like a heat equation okay so you said there is this laplacian uh, so there is the time derivative of of k and there is uh, um the laplacian of k so it, it looks similar to the heat equation and you know that the heat equation is something which is uh, well studied in mathematics and we have uh, control and uh, the, the the important point here is uh, just the following uh, that uh, um well if you look at this equation and uh, so k is uh, the the local expansion of the universe and k lambda is uh, the value of the expansion in the sitter so you want to prove that uh, k goes to k lambda now What you can prove easily is that the maximum of k is pushed towards k lambda. This is uh, I mean uh, it's quite easy to prove. Uh, uh, now let me skip the details but uh, it's just uh, a, a standard uh, technique uh, in the, in the heat equation. And what you get is this bound which is completely gen generic it holds in any number of dimension that tells you that uh, the maximum value of k exponentially it becomes exponentially close to k lambda as lambda goes to infinity okay what Now, is can... lambda one lambda two corresponds to oh sorry yeah th th these are general bound lambda one and lambda two are two times okay, okay. so it, it tells you that uh, um, starting uh, from time uh, i mean i call time but uh, as we said lambda is the the, the affine parameter which describes uh, the flow mm -hmm. uh, so this tells you that if i start uh, with the value Uh, k maximum uh, of at, at at a certain lambda at a certain time lambda 1 sorry this uh, this equation tells you that uh, um, the maximum value at the later times uh, is exponentially uh, approaches uh, um, k lambda so lambda 1 and lambda 2 are two generic times basically. so um, if you put together this result uh, with this result uh, it's very easy to to show that uh, um basically this tells you that k in some sense must be larger than k lambda while this uh, tells you that it must be well it it's uh, it, it's is larger than k lambda but uh, it cannot it cannot be larger by an exponentially small amount so if you put these two, two results together you basically get uh, that uh, the integral of k squared becomes exactly the de sitter value so this is a way to show that uh, um that uh, the, universe becomes uh, closer and closer to the cp space okay um so before concluding and talking about uh, 3 uh, plus 1 dimension let me mention one thing uh, which is uh, uh, important and uh, i think it's it, it's interesting because it tells you that uh, sometimes uh, as physicists uh, we do not appreciate uh, Many issues about um, convergence and and, uh, and norms uh, but let me ask a physical question so what do we mean by approaching the sitter for instance nowadays most likely the universe has a positive cosmological constant so in the future we are going to be most likely closer and closer to the sitter but of course in what sense i mean if you go if you if you stay close to the earth the, the metric will not be closer and closer to the sitter because locally the metric will be influenced by um, by the presence of an astrophysical object so when we say that the universe become closer and closer to the sitter we do not mean that the metric becomes point wise closer and closer to the sitter okay so In, in, so there is no point why this is, so here I put some uh, uh, some alien, uh, just to say that uh, uh, if you go sufficiently close uh, to uh, one of these uh, spaceships, uh, the metric will be influenced by the presence of this uh, spaceship, uh, and locally, I will not feel like in the sitter, I will feel that there is something now, of course, uh, everything will be diluted away so, the the The, the sense in which I'm approaching the sitter and uh, during inflation, the sense in which I approach uh, an inflationary solution is that uh, on average, uh, this will go to zero. So th the average of a stress energy tensor divided by the volume will go to zero, which does not mean that you have pointwise convergence, but we have some sort of average uh, convergence. Okay. Um, let me conclude. Uh, Uh, with uh, uh, the most recent work, uh, which uh, is uh, a three plus one uh, work. So it's, uh, <clears throat> it's uh, a generalization of the result uh, of Wald So the result of Wald uh, was some sort of, uh, I mean, it, it was a very simple setup because the universe was completely homogeneous. So it was not isotropic, but it was every point was the same as any other because there is complete uh, homogeneity. in particular therefore it means that you cannot have large gradients or anything everything is completely homogeneous so in some sense it's a very simple setup so uh, what uh, we are able to do in this uh, in this um, paper is to generalize uh, Wald's uh, theorem in a case in which uh, i mean it's not is not yet uh, the full generic case but uh, it is the case in which uh, um, the universe uh, is as is two isometries okay so if you look at the picture it's the simplest thing so uh, the, the metric depends uh, on the z direction but it's completely symmetric uh, if you move uh, in the other direction okay so it's uh, for example uh, if you think about uh, a, a three dimensional torus uh, you the, the the universe depends on some direction which I call z but there is no dependence on x and y okay which is still far from the completely generic case but it's is much more general than, than, the case of wall because uh, in this case at least uh, we can have uh, very large uh, gradients and in principle we can form a very localized uh, structure um so the, the proof is very complicated and uh, um i will just give you some vague uh, intuition uh, the problem in going from 2 plus 1 to 3 plus 1, Is that in 3 plus 1 you don't have the Gauss Bonnet theorem? So, although uh, you, I mean, the topological argument tells you that R3 must be negative somewhere, you don't have control over the volume where this is. So, you don't really know where R3 is negative. Okay. So, I remind you that R3 is negative, uh, are the places uh, which uh, can notricollapse so basically are the good points that most likely will go to the sitter because are the ones that cannotricollapse so um so to prove uh, the the theorem uh, the first thing is is to look at uh, the minimal surface the one that i show here in in purple and so i i take all the possible surfaces as a function of z and i take the ones with minimal Uh, volume, minimal area, because it is a two-dimensional uh, surface. Um, so this equation is the gauss codazzi equation uh, uh, between uh, between a three-dimension and two-dimension, so it's a geometrical identity. And uh, you can easily show, I mean you if you look at all the terms, uh, you're going to see that uh, if, uh, if you are on a minimal surface Since it is minimal, I know the science of all these terms. So let me let me stress that h is the extrinsic curvature of this surface, and if you look at all the terms, you will see that this is strictly negative. Okay, so so the message is that r three is negative on the minimal surface. Then you can use this result again inside the Einstein's equation, and. you put this together with the bound uh, that we derived uh, from uh, the um, the equation for k the heat equation for k and basically you can prove that uh, um, on the minimal surface uh, the extrinsic curvature goes to the de sitter value and this tells you that uh, the expansion in time of this minimal value the, of this minimal surface uh, is the one on the sitter So basically this minimal surface will expand in time as it would in a de Sitter space. There are various subtleties which mathematically should must be addressed but I'm I'm skipping all the all the subtleties because it's a, it's a long story. Um you can repeat a similar arguments um about not only about the minimal surface but also about the length in in the direction z okay integrating over these uh, these uh, segment and the the at, at the end of uh, of of the story is that uh, both all these quantities they grow like in the sitter space okay so at late enough enough time basically um you can uh, you, the expansion is like in the sitter up to some uh, um correction which are under control um Okay, so basically at this point uh, we proved uh, that the universe uh, sort of expands uh, in all directions uh, like uh, the sitter space. But uh, again, this is not the same as proving that the metric becomes closer and closer to the one of the sitter. So this is the, the next step. So you want to prove that uh, the spatial metric, this is the spatial metric at a given initial time, you want to prove uh,

well again uh, just to a very brief uh, um logic of the proof uh, which is not uh, not too, so not so so easy so uh, one thing that you can do is uh, to control uh, the dependence on z of the metric okay so i take the metric on one of the surfaces uh, and i i want to extend it uh, in the z direction this is controlled by the extrinsic curvature h menu And Using uh, the Gauss Codazzi equations and the result in the previous slides, basically you can control uh, the way it, it, it moves uh, the evolution of the metric as I move in the z direction. You can put these uh, together with uh, some sort of integrated uh, difference. So, the, so the, this is the, the reference metric I'm talking about, this uh, G ball face, and G is the real metric. So This is some sort of l2 difference between these two metrics integrated over the manifold okay you can write uh, some differential equation um, which uh, regulates uh, the evolution of this object okay and you can you can uh, derive some bound on how this object grows okay and by uh, putting together these two you you basically can prove that uh, uh, for late times uh, the spatial metric becomes closer and closer to uh, this reference metric which is the de sitter uh, metric okay um so this is the spatial part of the metric then you have to play with the time part of the metric um so in in the interest of time maybe i will uh, i will uh, skip but uh, there is a similar argument uh, which uh, which um, let me Let me skip But anyway, so the point is uh, is to prove that also the spatial part of the metric uh, becomes. Closer. You can tell, no problem. Yeah, yeah, but uh, I, I, I I don't want to to give so much uh, <laughs> okay. uh, so much information because I, I think that uh, unfortunately the point of uh, working with mathematicians is that uh, uh, you have to course, be very precise. Well, I mean, I I think that uh, I realize that uh, I mean, the subtleties are real uh, in a sense. Uh, uh, um it's is not that uh, um you know in in physics we are not so much used to the fact of uh, proving uh, rigorously something so usually we stop at the level of being convinced that uh, generically this is what happens okay mm -hmm. if on the other end uh, you really want to uh, prove uh, that uh, something happens under the most general conditions uh, then there are many subtleties uh, and uh, um so I, i my feeling was not that uh, the mathematicians were creating or or uh, um or or finding um, an interesting uh, subtleties but uh, that the subtleties are there and uh, must be addressed if you want to be copiti generico forse if you if you are happy about uh, the fact that in general this will happen uh, probably you can stop uh, uh, before but if you really want to to have a theorem saying that uh, under these conditions this always uh, takes place then it's uh, you need to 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 um to to find some some way to control all all the possible strategies anyway so the, the last part of the proof has to do with the the, the time part of the metric so this is the spatial part that we control just now now in the the only thing that i want to say is that you have to go back again to the to the diffusion equation for k and uh, using some some trick uh, you are able to to prove this convergence um yeah i can also skip this um um so so what is the status of this field and uh, um and where are we going so of course uh, um the natural step is to reduce uh, more and more the number of isometries so at the moment we are working uh, uh, having only one isometry so in this case uh, um, you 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 basically the metric depend on two variables let's say z and y uh, and th there is only one isometry in x okay um what is uh, nice is that every time you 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 re remove one of the symmetries the problem become i mean considerably more complicated because uh, you have a uh, um, you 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 have a richer and richer structure so already going from world to our case uh, is a completely different level of complications uh, reducing even further the number of isometries is, is another layer of complication this is one thing that we are doing on top of that uh, we are also working in uh, relaxing uh, this assumption about uh, um, having uh, as initial condition that uh, the extrinsic curvature is positive everywhere so that the universe starts expanding at each point i can give you some uh, Information, but uh, we can relax uh, part of this assumption, uh, and eventually, we also want to go back to the real problem. So, in, in a sense, uh, we want also to have not only cosmological constant uh, but uh, thinking about uh, the approach to a slow roll solution in inflation. Uh, and we have also some ideas about uh, about this. So, there is uh, still uh, work to do, but uh, so the the conclusions is first of all that uh, these. Uh, um Issue about uh, um, having a, a homogeneous isotropic uh, initial patch in order to uh, start inflation is not uh, correct. So, inflation in general will start um, independently of the initial conditions, at, at least if the topology I'm working with is a good one. But okay, this looks to me a very mild. uh, requirement because it's a, it's, a, it's a number is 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 a, a statement about the global topology of space and uh, we we are making some progress in uh, going from 2 uh, plus 1 dimension 3 plus 1 uh, with less and less isometries um and uh, um so it looks that uh, we're getting closer and closer to defining uh, in a more proper way what is called this uh, de sitter noe theorem Um, which uh, so far was not really a theorem, but more like uh, a feeling. Uh, and I think we're getting closer to uh, stating what are the assumptions uh, uh, for which uh, a space time really asymptotically approaches uh, the system. So thank you for uh, listening. So, uh, <coughs> uh, where is this? Yeah, thank you, Paolo, for giving uh, such a nice talk. And uh, please unmute yourself and give a clap for him. <laughs> Thank you. Thank you. Gary. And please ask questions if you uh, want to ask, but uh, not yeah. it not go very long because he had already given two our talk. Yeah. Sorry. Yeah. It was longer than I expected, but uh, I wanted to make it. No, it is really good because yeah, like. Yeah, if time is, is, if people is tired, uh, I'm happy also to answer questions um, yeah. afterwards, in a sense, in, in a private way. but Yeah, you can write to Paolo. And, so there was a question in the chat box that I have seen. Yeah. I don't know who have asked, but uh, is the CPT symmetry is true in the initial point? CPT? Mm -mm. I'm not sure to understand the question, but for, for sure, uh, the initial conditions will break uh, time reversal. In, in particular, I mean the fact that uh, you are assuming that the universe is everywhere expanding basically picks up a direction of time. No, so you're already saying that. Uh, so this this breaks uh, uh, t. For sure. yeah, yeah, yeah. Do you guys have any other questions? Then please ask. If not then uh, i will ask one question yeah. which is uh, um so like once you choo choose the correct initial condition correct i want to mean more appropriate mm -hmm. so is that will uh so you know that there are lots of models of inflation so can we uh, like uh, like uh, squeeze the uh, boundary of searching models in that case. that means we can squeeze constraint. Uh, we, we can put more constraint on the models. yes, sorry, sam. Then you, using uh, which? Uh... no, i'm saying that once you choose the correct initial condition, mm -hmm. then uh, like uh, how that become useful to uh, understand mm -hmm. which model or which framework? Mm -hmm. <laughs> yeah uh, so it's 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 a good question if I understood uh, in, in these terms so one interesting question is to ask whether depending on the model um, so if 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 a model is more or less robust. Uh, regarding initial yeah. conditions. For, yeah. for instance, for instance, uh, when people uh, were discussing about this initial patch problem, one natural reaction is that if you really need uh, this uh, homogeneous patch, uh, then uh, it's easier for high energy model to work because uh, this patch uh, is small, because Hubble is, uh, is large and the, the Hubble radius is small. So, um, so now this initial patch problem is, is not there, but uh, for instance uh, uh people are discussing uh, about uh, these uh, in the context uh, of the first question i was describing at the beginning this one so for instance you can uh, um okay, I'm, i'm not really expert to this uh, in a sense that it has been studied numerically in the papers uh, that i was describing but uh, one can ask the following i give you various uh, models and i ask you uh thinking about this question uh, Whether it's easier for a given model to give rise to inflation in the sense that it's more robust in choosing different initial conditions—I um, mean, it's—it's it's not easy to answer. I think the question is is, is uh, makes sense, but it's always difficult to uh, explore a generic. What, what do we mean by a generic uh, initial condition? So it is true that depending on the model. Uh, for instance, let me do an extreme case. imagine that uh, I, I have a, a potential and it barely uh, allows for 60 e folds of inflation. Yeah. therefore, in order for this model to work, uh, you really need to, to start uh, as far as possible from the minimum. otherwise, you don't have enough inflation. so, uh, so it is true that depending on the model, uh, some uh, are more robust under choice of initial conditions, some are less robust. On the other hand, unfortunately, the issue of initial condition is always a, a bit slippery in the sense that what does it really mean? Uh, how do we compare? In the sense, one looks uh, um, more difficult to work, one is easier, but it's always a bit difficult to put it uh, on uh, firm ground. Okay, so this discussion as was, was studied uh, using these numerical simulations. Uh, I'm not sure if, uh, I mean, there is some general uh, direction, but... Uh, Not at the level of saying this model should be ruled out because it's too unlikely or things like that. They are more like a, a general statement as far as I understand. Okay. Yeah. So there is a question by Swagat, please ask. Uh, ciao Paolo. Ciao, Paolo. I, I have one small point about this, uh, uh, this num in this slide only, in number one you write, uh, start sufficiently far from the minimum. Okay? Yeah. Uh, uh, this is true for uh, let's say uh, this is true for monotonically growing potentials, but uh, mm -hmm. if we take uh, plateau-like potentials, uh, then actually, uh, actually, I, I did a work a uh, couple of years back. We did a simulation which shows that if you start right at the center, also, because the height has to be you know, ten to the power minus ten M plant to the power fourth, uh, even if you start at the center at the minimum, you still get uh, enough number of inflation. I see i see thanks i, I didn't uh, I, I was not aware of, these, um, of this work i, I see so this if you want is another example of what uh, sayantan was uh, asking so depending on the model uh, the answer to these questions may be different so in general you need the, this point one but you are saying okay in some model it may be easier than others do, do i understand well yeah that's true uh -huh. okay. and uh, the second thing is if you are plateau Plateau, if I stick to plateau-like mode, like, yeah. like your diagram here, yeah. uh, curvature is absolutely deadly, <laughs> it seems, uh, in the sense, <clears throat> the, your initial A, A initial scale factor, suppose, even if I assume a homogeneous patch, uh, your A initial has to be uh, much smaller than M-Planck inverse, uh, like thousand times smaller than M-Planck inverse. Otherwise, curvature will just uh, kill it. The reason is because the height is very low compared to Planck scale. Sorry, what is A? Sorry. I, I, I. A is your scale factor, ah, scale okay. factor. Ah. So if you, if you have to, uh, you have to put your scale factor a thousand times higher than Planck scale. Okay. Planck length, uh, kind of. Otherwise, uh, it, it's going to be deadly. Yeah. It, it, it's going to be a collapse. Uh, no matter what. I see. I see. Even in homogeneous, So that's, that's the thing I've been worrying about. So if you have all the way plateau, uh, all the way goes back to very high, high five field value, mm -hmm. um, then curvature will, will, positive curvature will be a deadly thing for inflation. So there's some, some changes have to be made uh, uh, to the potential. Maybe it's, it comes from the quantum so correction. What kind of potential it is? The structure? Any, any plateau. you can take oh, any platuto okay. like this this example it's true for any plateau. okay now i mean i i like uh, this discussion because you know what what i was talking about uh, uh, i mean coming back to these two problems you know if you want there is a, a problem uh, which is some sort of de sitter uh, no air theorem it has to do with uh, independent of the potential whether in general a uh, cosmological constant uh, will uh, prevail but this has nothing to do with the potential on the other hand, end uh, uh, There is a second uh, part uh, of the problem which is uh, which depends on the potential and all these discussions. So, I mean, just to say that there's a lot to, to be done in the sense it's not, uh, uh, I, was, I was addressing only a part of the problem which uh, which is the one which does not depend on the potential. No, but it was really nice because I I have seen the paper, but mathematical intricacy I couldn't be able to understand it. That, that, <laughs> yeah. that Yeah, unfortunately, <laughs> I, have to, I have to say um yes uh, also for me i mean uh, it's not easy to condense uh, uh, maybe because we are not used to that but uh, uh, what, in preparing this talk i realized that how difficult it is uh, for us physicists to condense uh, the the idea of a mathematical proof because uh, naively either you do all the steps or you're missing some part and therefore, sure. um, I mean, okay. I you think to I, I will improve uh, if I continue in this line. Maybe I will improve also the presentation. <laughs> <laughs> okay. Anyways, uh, uh, I have to say thank you. This, this was the twenty second QASTM talk. Thank you for and the uh, organization, Sayantan. Uh, like, thank you for giving your time and to all of you also who have attended the talk and asked. Paulo, nice questions, and uh, yeah, like uh, yeah, hopefully uh, we will connect by email band and other. Uh, uh, the, so the next talk will be given by E Bianchi from Penn State. So, like, there are many many cosmology talks also coming. Uh, Mark Kamionkowski, uh, yeah, a lot of people are yeah so um, thank you for uh, for your work sayantan and uh, stay safe and healthy you too you too yeah ciao That's thanks more everybody important. thank yeah. you. Bye -bye. you bye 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 bye